Malä kɛ nhiam, bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac mɛ banɛ jɛ liŋ. Ruac danɛ banɛ liŋ ca lat ni wä tëë ni da̱ŋ dhiec ti ca näk kɛ nɛy wäl dhiec ti ca bar. Ɛ jɛ ruac danɛ banɛ kuɛn ɛ kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛnɛ mɛ nhɔkä jɛ loŋ ɛn ɣöö di jiök ɛn ɣöö guɔ̱rɛ Nuer Online kiɛ kua subscribe. Mi ci subscribe jɛn bi nyoth ɛn ɣöö bi mɛn danɛ ba nööŋ kɛ rɛc. Kä Nuer Online TV bɛ cua mal a cupɛ kä ji̱. Dee jiök ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kiɛ nyuakä kɛ naath tin kɔ̱kiɛn tin kɔn tin kuec kɛ Nuer Online TV. Banɛ ruac mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ce̱tkɛ mɛn ci kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɔ, mɛn cä lar yɛn ɛ wen ca nɛy dhiec ca kɛ näk kɛ nɛy wäl dhiec ti ca moc kɛ bo̱o̱r ti di̱t ɛlɔ̱ŋ kä Cuɛbet County rɛy wec kä South Sudan. Jɛn dan bi kɔn liŋ ɛn ɛmɛ ɛ map South Sudan. Gua̱a̱th ɛ dɛɛr guiɛn ɛmɔ jɛn gua̱a̱th dan ɛn tuɔɔk riɛk ɛmɔ tuɔɔk thi̱n. Banɛ kulɛ wä thi̱n ɛn mɛn dan cɔɔd ɛ la̱a̱t. Gua̱a̱th mɛ ca lat ni ɣöö ca nɛy dhiec ca kɛ näk kɛnɛ nɛy wäl dhiec ti ca bar gua̱a̱th mi ci ji̱ dho̱ri ti gööl cikɛ nyieny thi̱n kä Cuɛbet County. Kä nɛy ti̱ti̱ ala Cuɛbet County, tuɔɔk riɛk ɛmɛ kɛ jiɛc la̱t. Ruac ɛmɔ ca jɛ lat rɛy duɔl kä Juba gua̱a̱th mi ci nɛy ti ŋuan cikɛ nyuur thi̱n, kiɛ gua̱a̱th mi ti ministry tekɛ thi̱n. Ɛn ko̱r ɛ tuɔɔk ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kam ja̱a̱n ɛ kärɔ̱diɛn. Ɛnɔ ɛ ko̱r mi di̱i̱t ciɛ ko̱r mi tɔt. Tuɔɔk jɛ kɛ jiɛc la̱t cäŋ kä 2 kä pay 9 ruɔ̱n 2024. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö rɛy wec kä South Sudan ala gua̱th diaal ci kɛn gɔw. Ja̱a̱ŋ bä nyieeny Nuɛr bä ti kɛn kɛ rik kamnikiɛn. Kɛn diaal ti kɛn diaal ɛ politic kiɛ siasa. Ɛn duɔ̱ɔ̱p dan nyieny na kɛ jɛ ce̱tkɛ mɛn dan la kɔn a ŋäc nyieny nɛ ti kɛ jɛ ɛ kɛ kui̱ kuääri kiɛ cieŋ ni jiäk tin kɔn in tuɔɔk. Ɛn community tin kɔn in la kulɛ wiaw ko̱o̱r kiɛ tin kɔn in nyieny. Kɛn thilɛ kɛ rik duundɛ politician ni kiɛn kɛn tin kɔn ti la rik la ka jakä wä bit ti wanɔ. Ɛ jɛn mi nɛn yɛn ɛn tämɛ kɛn tin nakä rɔ̱diɛn tin kɛ ja̱a̱ŋ kä rɔ̱diɛn. Ɛnɔ kɛn diaal a ti muc tëë ci kumɛ South Sudan cɛ nyuur thi̱n agɔaa, la bɛ jɛ lo̱ŋ. Dee ni lar ni ɣöö mi ja̱a̱ŋ nyieeny kiɛ Nuɛri nyieeny kiɛ do̱r dɔ̱diɛn ɛmɔ kä nyieeny. Ce̱tkɛ min ŋäc kɔn ni ɣöö Murle la kä Nuɛri näk, ŋäc kɔn Bɛr la kä Nuɛri a näk. Kɛn do̱r diaal a ti kamnikiɛn nyieeny kɛn kä rɔ̱diɛn. Kä mi ci wä guic ɛ ko̱rdan tɛɛr kɛn ɛ kɛ jɛ, ala pa̱nykiɛn nyieeny ni kɛn kɛ kui̱ politic, ɛ lo̱o̱ politic. Ɛnɔ. Alo kɛn nɛy ti kɔn tin te rɛy kumɛ kä tin la nɛy ti kɔn la kua̱r kiɛ bo̱o̱th nɛɛni diaal do̱r diaal kɔn te rɛy wec kä South Sudan do̱r 104 kɛn diaal. Tekɛ kɛ rik kamnikiɛn kä nɛy ti kɔn nööŋ kɛ rik ti̱ti̱ kɛ nɛy ti kɔn cual kɛ ji̱ siasin kiɛ politician kɛ ɣöö go̱rkɛ nɔ bikɛ jɛny kä power. Gua̱n thi̱n kɔn tekɛ thi̱n la kɛn rik ti la kɛn ka create kiɛ la kɛn ka cak. Nɛmɛ ɛ jɛn dan ɛn di yɛn liŋ kɛ rik dan ci la̱t rɛy wec ja̱a̱n ɛn wi̱ni. Ca nɛy ti cop kɛ dhieec ca kɛ näk kɛ nɛy wäl dhieec ti ca bar. Ɛ jɛn lɛ dan di liŋ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ nyɔk jɛ kä mi dɔ̱diɛn bia tekɛ mal.